Kan dam ṭha hnga maw? February 25, February 25, 2026 zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E tuzanlei kan ruah ding pawl he pakhatnak ah Falam peng dirhmun le cu Chinland cozah ralkap le CNDF Zoland cawlcang le an dirhmun le sac ralhrang dirhmun kha theih khawh tawk le langhter awk ṭhami kha langhter khawh le phuan khawh kan i zuam lai. Cun a pahnihnak ah Ponayin peng ah sac nih bomb an thlak i ngakchia tel in minung tam tuk an thi ṭhan timi thawngpang chia kan theih. Rakhan ramkulh ah sac ralhrang nih bomb a thlak ṭhan i minung tampi nunnak a liam timi kan theih. Cun a pathumnak ah thilri cawk ding in a kalmi tualchung mi sac ralkap nih bomb a thlak hna a thlak hnawh hna i minung tam tuk an thi timi thawngpang ṭha thawngpang chia kan theih ṭhan. Lai tuzaan lei kan ruah dingmi thawngpang ṭha um lem lo. Cun Falam peng ah mipa pakhat bom lamnak in a nunnak liam timi thawngpang chia kan thei ṭhan i tuzaan lei hin bom puahnak bom puah hnawhnak le bom thlaknak in nunnak a liammi kong kha tam deuh kan ruat te hna lai. Tuzaan lei kan thawngpang hi ka chim bantuk in khan thawngpang thei nuam ca a si la lo i thawngpang chia lawng te a si lai ca khan a ngaihzia tu thiam u timi kha van chim chih ka duh. Ka chim tawn bantuk in atu tiang The Chinland Information YouTube channel subscribe tu nang thazaang na kan pek lo ahcun subscribe tuahnak in thazaang kan pek ve ding in kan sawm hna. Alright, a si ahcun pakhatnak chung ka lut hna lai i ka chim tawn bantuk in Falam peng i a rak kaimi sac ralhrang hi hmun hnih an rak kai i Weibula le Taingen in rak kai. I atu i kahdohnak fahnak lei hin Taingen lei a rak kaimi sac ralhrang an umnak lei kha kahdohnak a fak. Zeiruang dah kahdohnak a fak khun ka lei ah ti ahcun Falam Falam khua chung le Surbung airport chung luh aa timmi hi atu Taingen le rak kaimi kha an si. Le nai ah khan nan theih bantuk in minung 200 le sac ralhrang Kalay an rak kai ṭhan i mah Kalay rak kai ṭhanmi sac ralhrang le Chin ralkap karlak ah fakpi in kahdohnak nifatin a um i kalpi a si. Weibula le sac ralhrang hi tluk in hmai an nor kho lo. Asinain Taingen le rak kaimi sac ralhrang hi a thar he ṭhing he a caw in hmainawn na tim pei. Surbung airport chung lu an i tim, Falam khua chung lu an i tim caah Chin, Chin ralkap nih an si khawh tawk in kham hna i an kap peng hna timi kha tuzan le van chim ka duhmi a si i a si ah teh kam hin karlak kahdohnak ah zei nih dah zei phun dah an tei deuh hna timi kha mipi lei biahalnak um men lai. Kam hnih karlak kahdohnak ah tu tiang ah Chinland cozah ralkap le CNDF le Zoland nih hmai an nawr ko. Sac ralhrang hmai an nawr kho hrimhrim lo timi kha tuzan le van chim chih ka duhmi a si. Le mipi kan lungdong ding cu um a si lo. Atu tiang ah cun thawngpang ṭha lawng khi kan thei i kan ṭha ko. Atu ning bantukin CNDF Zoland CC an lung a rual i an ṭangṭi i hmai an nawr ko ahcun kan tei hrimhrim lai timi keimah le kam in ka hmuh ning le ka zum ning a si. Asinain kan karlak ah buainak hna chuah sual i kanmah Chin ralkap le Chin ralkap karlak ah i theithiam lonak, hruaitu cheukhat bia chimmi ruangah i hmuhthiam lonak tete hna um ṭhan sual ahcun buainak hi a um sual ahcun tutan kan ral hin kan tei la lo i Falam khuachung luh ahcun Falam khuachung zong a thar i operation tuah dih a hau lai. Falam khuachung luh ahcun Falam peng lam tampi zong pit lai i mipi nih harnak kan tong lai. Cu lawng si loin ralkap nih hmun tampi an uk lai caah lam a pit lai. I tutan Falam peng kahdohnak hi a biapi taktakmi a si caah Chin mipi mipi zong kan ṭan a hau i a hlei in zei bantuk ah dah kan ṭan a hau ti ahcun kan ralkap hna pakhat le pakhat i hmuhthiam lonak a um lonak a umnak hna lo le hruaitu hna cheukhat bia chimmi hi a chim zia zong an thiam i khua feeling tlang tlang feeling te pawl an ngeimi hruaitu pawl nih an lung an ṭhum khawhnak ding caah mipi lei zong nih rian an ngei. Ṭha tein nan chimhhrin a hau. Falam nan si ahcun Falam nih hruaitu lei online chawnbia an chim tikah ol zamak tein le remlonak phun i bia chimmi pawl hi rak kan sungpiak tiin nan chim a hau. Hakha Thantlang si zongah Hakha Thantlang zong nih hruaitu nan chim hna hau i Cu ve bantuk in hmun dang ka dang an si zongah mipi nih rian kan ngei, ṭuanvo kan ngei. Atutan kan lung a rual lo i kan ral kan tei lo ahcun Falam peng a kan phauh ahcun cu hlan i dothlennak kan rak tuah ciami kha pakpalawng lawng te a cang lai i Falam peng sac ralhrang luh ahcun a tha zong a rak i chap colh lai, vanlawng in ralhrang ra chia hna lai i an tam tuk lai i Hualngo ram zong a him hlei la lo, hmun kip kai kip a him la lo. Cucaah zei si paoh ah kan lung a rual khawhnak ding caah le hmunkhat te ah dong te an ṭanṭi khawhnak ding caah thazaang kan pek hna hau i kan dirkamh hna hau. hruaitu zong nih kan bia chim ralring hna usih timi kha van chim chih ka duhmi si. Falam peng kahdohnak tu tiang ah mipi ralkap nih tei le an pan teinak le an hmu ko timi kha chim ka van duh. Cu ve bantukin Falam peng ah ralzaam tampi an um i Falam peng lawng si loin Thantlang peng ti pawl ah ralzaam tampi an um ve. Le zei bantuk ralzaam dah na chim duh nang ka ti men lai. Atu lio Falam peng ralzaam ka timi hna cu zei bantuk kha si lo, zeidang kha si loin Mizoram ah zammi an si lo, hmundang ka dang zammi an si lo, ramtang ah an zam. Zeiruang dah ramtang ah an zam tiah cun Falam peng ah ummi inn khua tampi cu Zack Fighter le Web nih pehzulh in bom a thlak. A den hna caah mipi tampi an um ngam lo i ramtang tu an um hna. An umnak pawl cu chim awk a ṭha lo i langhter awk a ṭha lo caah an tuar ngaingai. Ramtang ah tikhin a bubu an um hna i rawl te an chumh. Cun zarhpi ni zarhpi ni caan paoh ah ramtang ah an i pum hna. Thlacamnak an ngei. An video tete zong hin kan ngei ko nain online chung van post kha a him lo caah The Chin Information page zong ka post lomi si timi kha tuzaan leng van chim chih ka duhmi a si. Kan mipi an tuar ngaingai Falam peng. Hi hi cu Falam peng lawng si lo Thantlang peng cheu kha zong tu hi khuachung a um ngam lomi zong tampi an um. Zeiruang dah an um ngam lo tiah cun khua bawm nih a thlak. Minung pali nga an thi tikah minung sinak in an ṭih ve i khuachung ah lut ngam lomi le a um ngam lomi ramtang ah a ummi an tampi. Khua mah bantuk ummi pawl khi zamnak an ngei lo maw kan timi la zamnak an ngei lo caah a si lo cheukhat cu ram an dawt caah le khua an dawt caah le ralkap an dawt hna caah a si. Kanmah nih kan ralkap hna kan zamtak dih hna cu aho nih dah an i din tikah hlaphak hna pek hna lai, ti hna pek hna lai ti kha an ruat. Cu ve bantukin Falam lei raltukmi an rak kir tikah khua pakhat khat ah minung an um lo ahcun an ngaihchia tuk lai ti kha an theih caah dothlennak chungah pei mipi zong kan i tel cu timi ruahnak he khua chuahtak loin khua kam to khua khua pawng hrawnghrang tu ah ramlak ah an i dor hna i an um hna timi kha chim ka van duh. Le zeiruang dah mah hi na langhternak ka ti men lai nang ka ti men lai. Ka langhternak ruang cu hruaitu tampi nih khua ruah huaha loin atu tiangah CNA, CNDF, Zoland timi tete bia chim tete hi kan ralring a hau. Kan mipi zeitluk dah an tuar. Khuachung hma um ngam lo ramtang an um lio ah nan ni ṭei inn ṭhaṭha sofa ṭhutden cung in nan au khuang i i rem lonak le tahchun ah kan Falam kan Hakha kan Thantlang hei ti pawl lulak ruangah online chung kan buai peng rihmi hin cu khua kan ruah dih awk ko. Kan mipi ca dothlennak kan tuah nangmah ca na tuah lo na chungkhar ca lawng na tuah lo Chinram ca le Chin mipi ca dothlennak tuahmi kan si timi kha i fiang hna usih timi zong van chim chih ka duhmi a si. Acu si loin kanmah kanmah pakhat nih phu a phuaisi pakhat group pakhat aw phuai dang va fuat ruang i online chungah mipi le mipi le mipi karlak ah remlonak ser hruaitu le hruaitu karlak ah i remlonak bia chim ralkap le ralkap karlak ah i remlonak ding bia kan chimmi hruaitu he a chimmi hruaitu pawl he mipi zong nih nan cawnpiak hna hau timi ka chim ka van duh i cu ka van pe chap duhmi cu a si kho ahcun ram thumnak ummi nih Falam peng Thantlang peng ti pawl ah khuachung ah um ngam lomi le an khua bawm a thlak deuhnak hmun pawl hin cu a si kho cu zuan hnawh le bawmhnak pek zong hi kan rian ah chia hna usih ti chim chih ka van duh. Atu lio dirhmun zangfak taktak an si. Lo rian an ṭuan kho ti lo, lei rian an ṭuan kho ti lo, khuachung an tlung ngam ti lo caah cawmtu a ngei lomi tampi zong an um. Eiding tirawl kong an buai, an ngaihchia taktak. The Chin Information nih ka va zoh hna tikah ramtang ah mipi an um. Ka ngaihchia taktak. Zan ah ka va kal i an riahnak tete ihnak tete ka va zoh tikah ka lung a fak ko. Le zeisi paoh ah mipi kan mipi tuarnak hin theihpiak hna usih law ram thumnak um hna zong nih zuan hnawh le bawmhnak facang maw chiti maw eiding tirawl tal khi cu pe cio hna usih. A tangka nan pek hna lo zongah mi pakhat khat sinah rian fial u law kha mah khua caah cun eidin tirawl va pe hna u. Cucu ramdang lei nih kan bawmmi hna si timi tete kha nan lung um seh timi van chim chih ka duhmi a si. Kan meeting keimah bak nih ka va hmuhmi a si. Online chung in an tar sawsawhmi ka hmuhmi si lo. The Chinland Information keimah lila ka va kal i kan mipi khuachung ah um ngam lomi ramtang ummi pawl an tuar dan ka zoh hna tiah ka lung ka lung a fak taktak. Ti ti an umnak pawl ti le um fawn lo. Khuachung ah thli tein van rat i ti van lak veve zong khi a hau peng. Zei paoh khi a singpi mi le zei ka ti la a tlungmi pakhat hmanh a um lo. Harsa tuk in an nung hna caah Chin mipi tuzaan lai ka bia sau ruangah phun ka ruat thlang la. Chin mipi kan umnak cio rian kan ngei, responsibility kan ngei. A sifakmi kha bawmh i zuam hna usih law mi hawi a lo lomi kha dirkamh i zuam hna usih ti zong ka chim ka van duh. Kan Pathian zong nih a duhmi si. Cucaah keimah nak in thil a ruat khomi deuhmi le a ti kho deuhmi lawngte nan si caah nan ngeihchun chaw le va kha atu i kan ralzam ramtang ah dormi hna ca zongah nan kut ra cham cio ding kan sawm hna. Okay, Falam peng kong le Falam peng i mipi an dirhmun tete cu kha vial kha si law. A pahnihnak kan lut hna lai. Ponayan peng ah sac nih bomb a thlak i ngakchia hna tel in tualchungmi pakhat minung 11 an nunnak a liam timi thawngpang kan theih. Sac ralhrang nih cunglei bomb a thlak i tualchungmi 11 leng an nunnak a liam. Atu nizan i a donghnak update ka hmuh ah kha cu 17 an si cang tiin ka theih nunnak a liammi kha. Le thil sining a tanglei kan zoh tu hna lai. Rakhan Rakhan ramkulh Rakhan cu atu AA pawl umnak khi si. Rakhan ramkulh Ponayan peng Yongu khua market ah market market cu bazar khi si mu market ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb a thlak caah ngakchia tel in tualchung mi 11 an nunnak a liam i a dang pahra nih hliamhma an tuar kong catial thiam Wei Wei Hin Aung nih a chim. Nihin February 24 chun suimilam 12 renglo ah khan Ponayan peng Yongu khuachung ah khuachung ummi market ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in pawng 500 bomb lunghnih a thlak tiah theih a si. Pawng 500 bomb cu a lian bakmi si mu. Sac ralkap bomb thlakmi ruangah ngakchia hna tel in tualchung mi 11 an nunnak liam i a dang pahra nih hliamhma an tuar. Cu pinah chawdawr tampi a kang i umnak inn zong tam ngai a rawk tiah catial thiam Wei Hin Aung nih a chim chap. Leika zong zeidah langhter ka van duh ti ahcun atu lio pehzulh le sac ralhrang nih hmun kip ka kia bawm a thlak. Atu lio tam deuh thong kan thanmi hna cu kan Chinram Chinram huap in Chinram ah cangmi lawng kan than hna. Asinain Rakhan ram, Kachin ram te pawl hmun dang ka Karen ram te pawl ah sac ralhrang nih tualchung mi an umnak bawm a thlak i a din lengmang hna timi zong kha thawngpang kan theih. Le a phoisi kan ti la cu group tete um le bazar te pawl ah thil zuar le a dangdang zong hi tu lio ahcun hrial deuh hrial deuh khawh zuam hna usih law a thlip thup a thli a thli thup deuh tein zei paoh hin kalpi hna usih law cawlcang hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Atutan Rakhan ram ah cangmi kong he pehtlai in lung a fak i ngaih a chia kan umnak cio tu in thlacam bawm hna usih timi zong kha chim ka van duh. A pathumnak ah Thilri cawk ding in a kalmi tualchung mi sac ralkap nih bomb an thlak hnawh hna i minung paruk nunnak a liam timi thawngpang chia kan thei hoi. Sac ralhrang nih bomb an thlak hna i minung paruk nunnak a liam ṭhan timi thawngpang kan thei i thil sining a tanglei kan zoh tuah hna lai. Karen ramkulh Mewadi peng Yawhthat khua in Mewadi khuapi ah thilri cawk ding in a kalmi sualnak ngei lo tualchung mi hna cu sac ralkap nih drone in bomb an thlak hnawh hna ruangah minung paruk an nunnak a liam ko tualchung mi nih an chim. Nizan February ni 14 chun suimilam 11 le cheu hrawng ah khan Kyothet khua i Mewadi khuapi ah thilri cawk ding in motor he a kalmi sualnak ngei lo tualchung mi hna cu Lakako khuapi Yathung khua pawngah an phan an phan ah sac ralkap nih drone in bomb an thlak hnawh hna i minung paruk an nunnak a liam tiah theih a si. Cu pinah sac ralkap pawl drone bomb thlakmi le hriamhme hriamngan an kami ruangah cun minung panga nih hliamhma an tuar. A thimi le hliamhma tuarmi lakah hin Democratic Karen Buddhist Army DKBA chungtel cheukhat an i tel tiin kan thei nain DKBA nih fehternak an tuahmi zeihmanh a um rih lo tiah Karen ram thawngzam nih an langhter. Le cunglei ka van chim cang bantukin hmunkip ka kip ah jet fighter le World siseh drone ti pawl nih bomb an thlak. Le tutan bomb an thlakmi zong thil cawk ding ah kalmi an si. Le tulio kan Chinram ah kan Chinram kan Chinram ah van lut chin ning law kan Chinram zong ah jet fighter le World nih an duhnak paoh bomb an thlak. Hi mipi khual kan tlawn ah siseh leng kan chuah ah siseh fimkhur i zuam hna usih. Kan pawngkam ah zei thawng dah a um timi theih le hngalh i zuam peng hna usih. Jet fighter ti pawl a zuang maw a kal maw lampi ah ka kal ruangah bomb nih a ka thlak la lo bai ti kha kan lung a chia hlah usih. Jet fighter nih bomb hi duhnak paoh a thlak i cucaah leng kan chuah siseh khua kan umnak paoh ah kan him khawhnak ding caah i veng thiam i veng i veng i veng hi a har i fimkhur taktak kan hau daithlang awk kan ṭha lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, a palinak a donghnak kan lut hna lai. Falam peng ah mipa pakhat cu bomb lam sualnak in a nunnak a liam timi thawngpang chia kan theih. Falam peng ah tu thil a cangmi hi a pawi ngaingai. A ruang cu keimah lei kam in a nunnak cu a liam ko nain keimah lei kam ka hmuh ning cu amah pal in ka ruah. A nunnak a liammi kha pawi ka ti lo, ka tinak si lo. Ka lung a fak, ka ngaihchia. Asinain amah pal in ka ruah le zeiruang dah palh timi kha tanglei ka van langhter te lai. Chin ramkulh Falam peng Khuangmual khua ah kum 57 upa mipa pakhat cu nizan zaanglei sang ah lo a kalnak ah bom a lam sual caah a nunnak liam tiah theih a si. Thil sining cu khuamul khuami Pu Pu Hial Ṭial cu Kawifih coffee dum ah sakhi kah ding in a kal lioah bom a lam sual caah a nunnak a liam hi a si tiah Zalen nih a langhter. Tualchung mi pakhat nih nizan zaanglei suimilam 5 hrawng ah khan bom puak thawng kan theih. Amah hi ram a kal ahcun zanṭim suimilam 12 in a ra kir tawn. Nizan cu zan khuadei tiang in a ra ṭin ti lo. Tuzing tiang zong a ṭin hlei lo caah khuami an va kawl. Khuami nih an va kawl. Cu chun hrawng ah a ruak an hmuh. A taitang aa tan. A kut pahnih zong aa tan tiah an chim. Khuamul khua cu Falam khuapi lak ṭhan aa timi sac ralhrang pawl rallam an sialnak hmunhma a si i kahdohnak a chuahnak hmunhma zong a si tiah Zalen nih an langhter ni ah theih a si. Le kan zeidah comment pek ka van duh tiah cun khakha cunglei a palh ka tinak zawn cu a si. Sac ralhrang nih atu lio Falam luh ding i an zawmi lam le an kalnak lam bak ah ramvai ding ah va kalmi cu amah palh lei in ka hmuh. Nunnak a liammi ko a pawi lo ka tinak si lo. A pawi tuk nge a chia. Asinain hin tluk i Falam peng na ka cu mah lio ah le na do cu mah lio ah sac ralhrang pawl an kalnak le an umnak ah va kal i ram va vai cu a phung zong si lomi thil si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun tutan thil a cangmi kong pehtlai in a pawi tuk ti hlei in cun chim awk um lo. Mipi tu kan ralring ve hau. Atu lio ahcun Falam peng ah siseh hmun dang ka dang ah ramvai le ramtang ah sa te pawl ka zong hi kan sum a hau i kan ralring hau timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Zei ruang dah cucu na chim nang ka ti ah nang ka ti men lai. A ruang cu meithal pua hin ṭih a nung tuk atu lio ah. Bawm te pawl i lam kha cu hei um rih seh. Meithal atu lio Falam peng cu kahdohnak hmun kip ah um tikah Falam peng a himnak hmun a tlawm. Falam peng hmun kip ah kahdohnak um tikah ramvaih hei ti le ramtang ah meithal va puah tikah meithal thawng an theih tikah ai kan ral an ra an ra maw ra lo ti an thei lo. Zan si chap le bang ah an ral an rel hna lai an rel hna lai i an ral le an rel kho hna i meithal in teng lak an ka kho mi hna si. Cucaah a him lonak hmun ah kan um lio si caah a him lomi a him lo timi theih bu in ralring tein le daithlang lo tein um hna usih law fimkhur tete um hna usih law khua fakpi ruat hna usih timi chim ka van duh. Bawm lawng si loin atu lio kan dirhmun zeihmanh a himnak hmunhma um lo i bawm le hriamnam kar tangah ummi kan si. Cucaah ramvai ti pawl zong cu a hlei ah Falam peng ah cun ramvai ti pawl le mah private i ramtang ah va kal i meithal va kah meithal puah hei ti sa va kap ti hna zong kha i ralring hna usih. Jet fighter na duhnak paoh bawm a thlak cu lawng si loin sac ralhrang he mipi ralkap he ramtang ah an um lio si. Le zan hna kanmah lawng hna kan i chawk in kan thawngpang thei damage cio hna hmuh ahcun drone hna in bom thlak khawh a si. Meithal hna kah khawh a si caah kanmah kan himnak ding caah hi bantuk pawl cu hrial khawh i zuam hna usih tiin ka chim ka van duh. Atutan Falam peng ah bom lamnak an nunnak liammi chungkhar nan ngaihchiatnak The Chin Information YouTube channel nih kan hrawmpi hna. Pathian tu nih hnem ko hna seh timi khan ka bia ka dongter. Tuzan lai kan ruah khawm cing vial siseh law thazaang le tuah update tuah awk le tuah khawh ṭhan ka va zuam te lai. God bless you all out here.